Амма нэһилиэгэр эдэр натуралистар станциялара сылын аайы нэһилиэнньэҕэ оҕуруот аһын, талах мас араас көрүҥүн атыылыыр. Дьиэлэрин таһыгар күөх саады чэлгитиэн баҕалаахтар оҕуруотчуттар атыы-тутуу дьаарбаҥкатыттан араас сэдэх үүнээлэри, мастары ылан астыннылар. Маннык атыыны-тутууну эдэр натуралистар станциялара сылын аайы тэрийэн ыытар. Бэйэ рассада олордубат дьон мантан кэлэн оҕурсу, помидор, кабачок, биэрэс, онтон да атын оҕуруот аһын ылан бараллар. Маны таһынан сибэкки араас көрүҥүн эмиэ тылыыллар. Ой, нэһилиэнньэн ыртык ылаллар, атлаһаллар, тиэргэннэрин кэргэтэ сатыыллар. Бу кэнники сылларга үрдээн туустулар. Биир рассада быйылгыттан теплиц курааммытынан чордонтон үөһэ сыаналаахтар. Талах мастары көрөр харайар теплицаҕа яблоня, сирень, облепиха курдук сэдэх мастар эмиэ бааллар эбит. Талах мас орто сыаната 5 мөһөх солкуобайга тэҥнэһэр. Дьоннор ылаллар, моонньоҕону үксүн үчүгэйдик ылаллар уонна бу облепиханы, сирени үрдүк маннык интэриэһиргээн ылаллар. Саха сиригэр үүммэт буолан, бу именно саха сиригэр үүнэригэр били адаптированный талахтар буолаллар. Олохтоохтор станция үлэтин олус биһирииллэр. Амма олохтооҕо Лариса Дьяконова сылын аайы мантан кэлэн, оҕуруот аһын рассадатын, сибэкки арааһын атыылаһабын диир. Мин холобура харама маанньаҕын олоппутум, онтуйум балын аһылаайы ас биэрээччи. Ол онтон тыаҕа барбакка эрэн туйбун үргээн хииччитим. Станция үлэһиттэрэ нэһилиэнньэҕэ аны да маннык араас ис хоһоонноох акциялары тэрийэн, олохтоохторго күөх саады чэлгитэллэригэр күүс-көмө буола турар баҕа санаалаахтар. Лия Станиславская, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.